Referral. Ada kalau nggak salah ada itu orang. Hari baru masuk ya, Bang. Ya, nggak apa-apa. Silakan dibuka buku kursbu halaman ya, halaman 70. Halaman 70 ini ada Kneipen and Co. in DACH. D Deutschland, A Austria, CH Swiss ya. Nah, lalu Kneipen itu adalah em, pub, berarti kalau pub diskotik ya, Kneipen and Co. Nah, Kneipen and Co ini sepertinya adalah nama pubnya. Nah, ini ada empat tempat ini merupakan tempat-tempat lokal yang ada di Jerman dan di Swiss. Jadi, cafe house itu merupakan eh, tempat tempat ngopi yang khas Jerman gitu ya. Boleh silakan dibaca untuk yang cafe house. Oh, izin sebentar ya, saya mau pindah tempat biar kamu. Oke. Oke, silakan. Halo, tes Halaman 70 kan, Fran? Nah, halaman 70. Maaf ya, saya terlempar dari Zoom. oke. Cafe, cafe house. Cafe house. Coffee, coffee house. Ya, cafe house. Silakan. In Wien give us it give in Wien give us five real coffee house season tips fuel with door free man cafe aber natürlich auf andere Wörter. Man kann auch richtig essen oder nur einen Kuchen bestellen. Viele Merischen im Coffee House Zeitung oder treffen Freunde. Die Kaffeehäuser haben meistens bis 23 Uhr geöffnet. Ya, Rifty, jadi tadi cafe house itu merupakan tempat ngopi yang otentik gitu ya. Kan biasa kalau kita ke coffee shop itu kan kita ambil contoh Starbucks gitu ya. Itu kan kopi-kopi umum gitu ya, bukan kopi yang khas kayak ya bukan kopi yang otentik yang khas gitu ya, tapi kopi-kopi yang memang general saja. Nah, kalau cafe house ini adalah yang
otentiknya gitu ya. Jadi di Win banyak cafe houser. Cafe houser merupakan bentuk plural dari cafe house ya, gitu. Jadi ini adalah tipis Furwin, merupakan apa ya? Tipikalnya dari kota Win gitu ya. Jadi tipikal itu semacam khasnya gitu ya, semacam khasnya. Nah, lalu di cafe house ini kita bisa minum kopi ya, atau kita bisa minum minuman lain. Kita juga bisa makan di cafe itu atau hanya memesan kue. Di cafe ini banyak orang yang sekedar membaca koran ataupun bertemu dengan temannya gitu ya. Biasanya cafe house ini buka sampai jam 11 malam. Nah, nanti teman-teman sambil membaca, kan ada 4 tempat ya. Ini dicari kata-kata yang teman-teman belum tahu artinya apa, gitu ya. Jadi nanti ditandai saja. Seperti untuk yang cafe house ini, tadi ya tipis itu semacam khas gitu ya, khas. Nah, lalu apalagi kira-kira yang teman-teman belum tahu? Bestellen. Bestellen itu memesan gitu ya. Makanya Kuchen bestellen, memesan kue gitu ya. Nah, lalu film mention, mention adalah orang, jadi banyak orang gitu ya. Zeitung, koran, Treffen Freunde, bertemu teman, geöffnet, buka. Lalu kalau meistens itu artinya sebagian besar ya. Jadi sebagian besar cafe house ini buka sampai jam 11 malam. Oke, silakan sekarang yang Biergarten, masih Intan. Nanti untuk Strandbar dan Kneipe silakan Bulia ya. Silakan Intan untuk yang Biergarten. Biergarten sind üblich Kolbeien. Sie haben nur im Sommer geöffnet. Man sieht draußen Anlagen, Tischen und Becken. Aufgibt es einen Spielplatz für Kinder. Getränke muss man dort kaufen. Aber das Essen kann man auch selbst mitbringen. Im, Bir Im Biergarten ist Selbstbedienung. Es gibt keine Kellner. Oke, Selbstbedienung. Nah, lalu jadi Biergarten ini lokalnya, khasnya di Bayern ya. Biergarten hanya buka saat musim panas, in summer ya. Karena seperti namanya Biergarten, jadi konsepnya adalah eh, kita minum bir di luar gitu ya. Taman untuk minum. Iya, betul. Lalu di taman, ya di taman gitu ya, di taman minumnya. Konsepnya sebenarnya bukan taman banget, tapi lebih ke konsepnya adalah beer garden gitu ya. Nah, jadi kita kalau ke beer garden ini kita duduknya di luar, di Langentischen, meja panjang, Unbänken. Bänken itu kursi panjang ya. Itu seperti di gambar, kursi panjang dan meja panjang. Nah, lalu ada juga tempat bermain untuk anak-anak, Spielplatz, tempat bermain, berarti seperti playground gitu ya untuk anak-anak. Nah, di beer garden kita harus membeli minuman ya, membeli minuman, tapi kita juga bisa membeli makanan, tapi makanannya itu yang kita beli kita bawa sendiri gitu ya. Jadi kita beli makanan di luar, kita makan di beer garden itu kind problem ya. Karena di beer garden ini konsepnya adalah self service, em, tidak ada pelayannya ya, tidak ada kelnernya. Tadi self bedino itu self service itu ya. Nah, lalu yang strandbar, strandbar ini adalah
beach bar gitu ya, bar di pinggir pantai. Silakan Bu Lia. Strandbar. In Staden in the Gip Gip as in summer standbars. Die zijn minstens een einem Fluss oder een einem See. Man kan dort etwas trinken en auch essen. Strandbars haben nur bei Sonn und guten Water geöffnet. Ya, nah, jadi kita lanjutkan. One moment ya. Untuk yang strandbar ini, jadi banyak di kota-kota di Jerman, Austria, dan Swiss yang memiliki strandbars ini. Dan sama, strandbars ini bukanya saat summer ya, saat summer biasanya ada di pinggir sungai atau di pinggir danau. Meskipun namanya strand bar ya atau beach bar, tapi dia biasa buka juga di pinggir sungai atau pinggir danau. Di sini kita bisa minum dan makan ya. Lalu strand bars ini karena dia ada di pinggir sungai atau di pinggir danau, bukanya tergantung dengan cuaca gitu ya. Kalau cuacanya cerah, bagus, nah dia baru buka. Tapi kalau tidak, berarti dia nggak buka ya, karena kan di pinggir pantai berarti terbuka, nanti jadi kehujanan. Oke, sekarang yang Kneipe. Kneipe itu pub atau diskotik. Silakan. Kneipen gibt es überall. Sie haben meistens Abendschmittag. Die Spat nach geöffnet. Am Abend ist es oft sehr voll. Und viele Leute stehen. Es gibt kleine Gerichte. Die Sandwich manchmal an eine Speisekarte. In Welhaven die Kneipen besser in der Swiss Base. Oke. Jadi Kneipen ini di sini ada Kneipen gibt es überall. Pub ada di mana-mana gitu ya. Jadi kalau cafe house kan dia di Wien. Lalu kalau Biergarten tipis für Bayern. Nah, kalau yang Kneipe ini überall ada di mana-mana gitu ya. Jadi überall artinya dimanapun. Nah, jadi biasanya si Kneipe ini buka mulai dari sore sampai larut malam ya. Bis petnah larut malam gitu ya. Biasanya di malam hari ramai ya, ramai dengan dan banyak orang-orang yang berdiri, Leute stehen, karena pub ya, makanya mereka berdiri dan ramai. Nah, kalau di Kneipe ini ada makanan kecil seperti sandwich, tapi terkadang ada makanan besar juga, gitu ya. Tadi kleine Gerichte itu makanan kecil seperti sandwich, manchmal artinya terkadang, grosse Speisekarte menu besar atau makan besar berarti ya. Nah, lalu in Wien heißen die Kneipe Basil. Nah, di Wien biasa namanya adalah Basil. Jadi kalau di Jerman mungkin namanya ada di Jerman namanya Kneipe, kalau di Wien namanya Basil dan kalau di Swiss namanya Base. Gitu ya. Nah, jadi dari 4 tempat ini kata teman-teman sudah menandai yang kata-kata yang pentingnya. Sudah. Manchmal artinya terkadang. Terkadang. Ya.
Nah, lalu sekarang yang 14A kita lanjut. Verschiedene lokale, perbedaan dengan lokal, gitu ya. Kita disuruh membaca teks yang tadi dan mengisi tabelnya. Di sini ada 3 tabel. Wo di mana, One geöffnet, kapan buka, lalu ada Essen und Trinken. Nah, di sini ada cafe house, Biergarten, Strandbar, dan Kneipe. Untuk cafe house, dia ada di Wien, jadi in Wien. Lalu kapan dia bukanya cafe house? Coffee house, haben, drei 21 Uhr geöffnet. Richtig, meistens bis 23 Uhr geöffnet. Nah, lalu kalau untuk Essen und Trinkennya bagaimana? Hmm? Sebentar. Oke. Ya. Halo, maaf, Bro, mau tanya, ini Essen Essen Und Trinken, Essen und Trinken artinya apa? Makanan dan minuman. makanan dan minuman. Essen makanan, Trinken minuman. Minuman disebut juga Getränke. Essen und Tränke. Oke. Ya, Getränke. Essen und Trinke man Kafe, aber naturally. Aber naturally. Und für die Essennya ya, Essennya nur einen Kuchen bestellen. Bukan ya, Pak? Nur artinya adalah hanya ya. Nah, jadi di sini betul jawabannya kafe und andere Getränke, kopi dan minuman lain. Lalu richtig essen oder Kuchen bestellen. Nah, di sini makna dari richtig essen kan makan benar ya. Makan benar kan berarti makan yang semacam makan besar gitu ya. Jadi bukan hanya kue gitu, tapi makan yang vielleicht rice, order pizza atau apapun itu ya. Pokoknya makanan berat gitu ya, richtig essen. Order Kuchen. Nah, Kuchen adalah kue. Kalau ada modal servis dia akan jadi seperti itu atau gimana, aku lupa banget Ya. caranya. Jadi betul ya, Essen und Trinken bisa kita jawab Kafe und andere Getränke, richtig essen oder Kuchen ya. Lalu kalau untuk Biergarten ada di mana? Ya, Biergarten ada di Tipps for Bayern. Tipis Bayern. Bayern, richtig. Tipis for Bayern, Tipis. ya, tipis. Nah, lalu kalau bukannya Bayern. Haben nur im Sommer geöffnet. richtig. Nur im Sommer ya. Jadi dia buka hanya di musim panas. Lalu Essen und Trinkennya sudah dijawab ya. Trinken ya. Lalu Essen mitbringen. Berarti membawa makanan sendiri. Lalu untuk Strandbar ada di mana? Strandbar, eine Fluss oder einen See. Ya, tempatnya di situ. Eine Tapi Fluss oder einen See.
ya, itu adalah lokasinya. Tapi kalau untuk tempatnya di mananya itu in Staten Ya. in DACH ya, di banyak kota di Jerman, Austria, dan Swiss. Oke, nah lalu bukannya Nur im Sommer sama seperti Biergarten ya. Für Essen und Trinken. Oh, ya kalau aku paham, aku baru ingat ya. Frank Dan it was ke House Essen. ya Etwas Trinken und auch Essen ya. Richtig. kalau Jadi, kamu di sini ada minuman jelas, lalu ada makanannya juga di sini meskipun tidak disebutkan makanan dan minumannya itu apa ya. Cuman kalau untuk minuman bisa kita asumsikan alkohol dan jus mungkin ya, atau minuman-minuman lain. Tapi kalau untuk makanannya di sini saya juga kurang yakin apakah makanan yang berat atau cemilan-cemilan gitu ya. Sekarang kalau yang Kneipe ada di mana? Give us Kenapa? give us Ubra dimanapun Ubral. aja kan. Richtig, Ubral ya. Jadi dia ada dimanapun. Kapan dia bukanya? At Nachmittag bis Partner. Richtig. Nah, Mittag kalau mau dibahas juga nggak apa-apa. mah geöffnet ya. Lalu Kamu kalau Essen und Trinken Mein Getränk, Sandwich, Machmal, eine Speisekarte. richtig ya. Yang es gibt kleine Gerichte, zum Beispiel Sandwich, manchmal auch eine große Speisekarte. Jadi ada hidangan kecil seperti sandwich, tapi terkadang ada juga menu besar ya. Nah, sekarang untuk di kota kita, teman-teman. Jadi Entschuldigung, yang bagian B, was finden Sie interessant? Apa yang menurut teman-teman menarik dan tempat mana yang ingin teman-teman kunjungi dari Cafe House, Biergarten, Strandbar, Kneipe ini. Nanti teman-teman bisa bilangnya seperti dicontoh. Itu Biergarten ist interessant. Man kann selbst essen mit Dingen. Menurut saya, Biergarten menarik karena saya bisa membawa makanan sendiri. Atau ich möchte gern eine Strandbar besuchen. Artinya adalah aku akan pergi ke Strandbar. Aku akan mengunjungi Strandbar. Ya. Silakan. Kalau teman-teman bagaimana? Ya, silakan. Pindah Biergarten interessant. Oh, ich finde Saya lebih suka Biergarten. Biergarten interessant. Interessant. Baru. Nah, kenapa menurut kita menarik? Kalau alasannya bingung di Jermanin, saya bantu terjemahkan nanti. Auf Indonesia, no problem. Kita bisa bertemu dengan banyak orang Islam. Oh,
Jadi while ikan ikan bertemu ya. Bertemu berarti Freunde treffen. Oke, bertemu banyak orang ya. Viele Menschen treffen. Oh, berarti ikan viele Menschen treffen. Kita pakai mention karena orang. Kalau misal bertemu teman, kita pakai uh, viele Freunde treffen. Kita bertemu banyak teman gitu ya. Kita pakai mention karena konteksnya di sini hanya orang saja, orang-orang tidak dikenal gitu ya. Oke. Jadi while ikan ikan Kan Pilo Mensen Trekker. ya richtig. While ikan viele Menschen treffen. Ya. Nah, di situ kenapa verbennya ada di belakang treffen? Karena tadi saya pakai modal verben ya. Saya pakai modal verben kunnen, tapi karena subjeknya adalah ih, makanya dia jadikan. Ya. Dia jadikan ada di posisi 2, lalu treffen ada di posisi terakhir selaku verbennya. Oke. Danke. Sekarang kalau Bulia, karena Intan sudah pakai Finde Birgar Cafe House Interessant, Bulia bisa mencoba yang pakai Ich möchte ya. Dan eine Standbar. Ya. Oke, jadi Bulia juga ingin ke Standbar. ya, berarti Bulia juga ingin ke Strandbar ya. Warum? Kenapa ingin ke Strandbar? Standbarnya dalam bahasa Indonesia kayak beach club di Seminyak Bali. Ya, beach bar memang konsepnya ya, beach bar. Jadi seperti di Bali ya. Iya. Oke. Ya. Berarti Kayak The alasannya Beach Club Seminyak Bali. oh, berarti alasannya while Strandbar is sama itu apa ya? Ein Moment. Oh, berarti while eine Strandbar genau wie of Bali ya, Seminyak sama seperti di Bali. Oke. Di type-nya kayak gimana? Kenapa? Ketikanya. Ya, jadi dalam bentuk ketikannya kayak apa? oh ya, ein Moment. Saya ketikkan di kolom chat ya. Jadi kalau misalkan kalau pilihan Imotegan Einstein-Bar, keterangan tambahan apa gitu? Ya, tidak. Ini kan karena sebetulnya tidak ada keterangan tambahan lagi ya. Jadi memang memilih tempat. Nah, karena Bulia memilih Strandbar, maka Bulia bisa memakai kalimat yang sama persis. Ich möchte gern eine Strandbar besuchen. Nah, tapi karena saya tanya alasannya, jadi kan saya tanya warum. Nah, kita menjawab while eine Strandbar genau wie auf Seminyak Bali. Ini karena beach barnya sama seperti di Seminyak Bali, gitu ya. Seperti itu tulisannya. Oke, kalau sudah dicatat, kita lanjut ke 14C. Nah, di 14C ini adalah welche typischen Lokale gibt es in ihrem Land oder in ihrer Stadt. Jadi, apa yang khas dari negara kita atau dari kota kita? Ya, kalau Land kan
negara ya, Indonesia. Nah, lalu kalau stat, Jakarta, Bandung, dan Bali misal, dan lain-lain ya. Nah, apa kira-kira yang tipis dari Indonesia atau dari kota-kota yang ada di Indonesia? Kita bisa memakai bei uns gibt es viele. Misal, bei uns gibt es viele artinya di sini banyak apa, misal gibt es viele Kaffee House contoh ya, kita bisa jadinya bei uns gibt es viele Kaffee House gitu. Lalu tipis is ya tadi itu yang khas, misal tipis is angkringan mungkin ya. Lalu man kan dort itu artinya eh, kamu bisa pergi ke sana gitu ya. Kamu man kan dort Kneipe besuchen misalnya. Kamu bisa pergi ke pub gitu ya, bisa mengunjungi pub. Oke, bisa dipahami teman-teman, tapi ini tempatnya disesuaikan dengan yang ada yang khas Kota masing-masing. Indonesia gitu ya. Boleh khas Indonesia, boleh khas kota masing-masing. Kalau pakai yang by uns, give us, filler, langsung menyebutkan tempat. Nah, lalu tipis, kalau pakai yang tipis is, itu kita pakai sebut dulu nama kotanya. Misalnya, tipis in Yogyakarta is angkringan, misal. Nah, lalu Mankandor, eh, Mankandor, apalagi ya kira-kira, Mankandor Kneipe Besuchen in Jakarta, misal. Ya, jadi kalau yang Mankandor menyebut nama tempat dulu, baru nama daerahnya. Silakan dibuat dulu ya. Nanti kalau sudah, teman-teman boleh langsung online.
Kalau pemakaian bei uns gibt es viel, itu pakai apa dulu? By uns gibt Bei, es viele. Oh, kalau yang ini langsung tempatnya. By uns gibt es viele angkringan, misal, gitu ya. hmm, langsung tempat kalau kalau Gaya Ville. Terus kalau Tepis nama kota langsung yang disebut. Iya, baru Eh, habis nama kota, baru nama tempatnya. terus kalau Mankandar, Ya, kalau Mankandor Mankandor, nama usaha, ya nama tempatnya dulu, baru nama kotanya, gitu ya. nama tempat. Oh, Jadi misal kalau yang tipis eh, Yogyakarta, misalkan ini kan ya kalau Bei uns gibt es viel, bolu susu Lembang. Kan nama produknya langsung kayak gitu. Bolu Lembang. Ah, ya. Eh, apa? Betul Bolu Lembang atau saya salah? Bolu susu Lembang. Oh, Bolu Susu Lembang. Ah, so. Bolu Ya, baik. lagi Uns boomnya. gibt es viele bolu susu Lembang. Ya, boleh. Maksud seperti itu. Oke. Bolu susu. Terus Ya, kalau tipis is Bandung, Cafe House und Kuchen. Cafe House und Kuchen. Cafe House. Ah, so, ya, Tipis is cafe. Bandung, Berarti Cafe cafe house-nya yang Kuchen. em, karena tadi cafe house itu otentik, isinya otentik gitu. Misal kalau ini cafe house di Wien identik dengan kopi-kopi dari Austria gitu ya. Nah, berarti kalau yang cafe house Bandung itu juga identik dengan kopi Bandung atau bagaimana? Otentik? Ya, otentik kopi dan kue. Ah, so oke ya, seperti itu Banyak bisa. kopi-kopi. Oke, Mankandor. Kalau Mat Kartika Sari order Ina Cookies Bandung. Ah, so ya, Risti seperti itu. Mankandor, tadi nama Ina Cookies, ya, in Bandung. Kartika Sari, order Oh, Kartika Sari. order Kartika Sari ya, in Bandung. Ya, seperti itu Risti. Oke, lalu untuk Intan sudah menemukan. Ya, silakan dicari dulu ya.
Kalau ini harus dalam bahasa Jerman ya. Eh, enggak, boleh tadi bahasa Indonesia nama tempatnya. Eh, nama namanya sorry. Ini kayak menu bisa nggak Kak? Kayak Ya, misalnya menu makanan gitu bisa nggak? Kalau menu makanan bisa. bisa. Eh, Berarti Nah, karena oh, menu jadi makanan yang bakso berarti pasta. spesifik. Jadi pakai yang tipis ya. Tipis is misal rendang Oh, gitu ya. Pak Anika. Tipis Oke. is rendang Yang kon padang seperti itu ya. Oke, boleh. Gimana Intan? is Panamera. Kalau gimana Kak? Sorry, From suara kayak dari gitu. dari Ah, saya cek. oke. Sorry ya, karena suaranya tenggelam, jadi saya kurang jelas dengarnya. Boleh di chat. Menu ikan mas nani uraap. Karena berarti nama makanan, kita bisa langsung pakai ikan mas nani ura von Medan. Ya, tipis is ikan mas nani ura von Medan. Intan di mute, boleh di unmute dulu. From Medan. Berarti Von, or von, ya, V, Victory, F ya, P V, M T. VO, von Medan. Oh, Saya tulis di chat juga, ya, seperti itu. Nah, oke, sekarang kita lanjut ke halaman 71. Di halaman 71 ini, what is lost in? Apa yang terjadi di titik-titik itu ya. Nah, jadi ini ada lima, lima Anzeigen atau iklan. Kita disuruh membaca dan menulis informasi apa yang hilang. Nah, di sini ada price, or, Uhrzeit, und Datum. Price adalah harga, or, tempat, Uhrzeit, waktunya, jamnya, datum, tanggalnya. Jadi, kira-kira yang mana aja nih yang hilang gitu ya. Harganya, yang harganya hilang itu ada di gambar mana aja. Yang tempatnya hilang ada di mana, seperti itu ya. Urcide-nya yang hilang di mana, datumnya juga di mana. Nah, untuk yang A, one moment ya. Yang A itu adalah konser dari Mark Foster. Ya. Oke. Ya. Oke.
Jadi konsernya Mark Foster ini momen digelar di mana? Oh, Entschuldigung, berarti nanti untuk jawabannya itu ada di huren yang B, teman-teman, untuk melengkapinya ya. Nah, Datum, dat- price, sama port. datum, Harga tiket tidak ada. ya, Harga oke. tiketnya nggak ada. Ya. Nah, jadi untuk kita ke Price, price dulu ya. Untuk price kita lihat yang nggak ada harganya di mana aja selain gambar A. Ya, selain yang B, A, B, Ristih, B juga das tiket costed masih kosong ya. Ya, itu das tiket costed itu maksudnya berapa harga tiketnya? Ah, masih kosong. Lalu di mana lagi? C, C juga kosong ya. Tiket for kosong Franken. Franken merupakan mata uangnya Swiss, gitu ya. Nah, lalu di iklan D juga yang kosong kosong. harganya ya, harganya Ada masih ini 33 euro di bawah. ya, harganya masih 33 euro itu half maratonnya. Nah, kalau yang maratonnya masih kosong ya. Yang bawahnya itu nanti akan diisi dengan harga. Nah, yang satu half maraton, yang satu maraton fullnya. Nah, lalu yang E juga masih kosong ya harganya. Karten full ya, harga tiketnya berapa. Nah, lalu kalau OR tempat yang mana kira-kira kalau untuk Mark Forster tempatnya di Stad Halloween. Berarti ada ya. Lalu kalau B tempatnya di Lange Museum tapi di mananya belum ada ya. Jadi untuk OR B itu belum ada tempatnya. Nah, kita lihat yang C. Untuk yang C itu Am Zurich Sea di Danau Swiss. Berarti ada tempatnya. Nah, lalu maraton juga ada ya tempatnya di Erfurt. Oke. Lalu untuk yang E, Football Champion di Allianz Arena München. Jadi hanya B saja yang tidak. Oh. Halo. Maaf, terlempar. Nah, terus jadinya yang B aja ya untuk Urcheit jamnya. Ini di A belum ada ya jamnya. Jahit yang D. Lalu di B juga belum ada, yang masih kosong. Lalu C nya juga masih kosong. Lalu maraton memang tidak ada jamnya. Lalu seperti A tidak ada jamnya. Lalu yang E juga tidak ada jamnya ya. Jadi Urcait nggak ada jam. Yang A, C, D, E. Lalu kalau datum, tanggal, itu yang mana aja teman-teman? Datum, Hmm? A, Datum A, tanggal. Oh ya, A. B, Oke, terus B, B. B bukan B ada, B ada. ada. Hmm. Ada, Lalu ada ya ada. ya C, C eh, C, C juga kosong D, ya. Hmm. C masih D, kosong. Lalu D juga kosong. E ada. E,
juga kosong ya. Kosong. Nah, sekarang kita lengkapi informasinya berdasarkan huren yang akan kita dengar ya. Nomor 98. Sebentar. Oke. Silakan disimak. Saya on cam dulu biar stabil. Bentar ya, lagi loading. Und jetzt noch unsere Tipps für August und September in Deutschland, Österreich und der Schweiz. Zuerst etwas für alle Sportfans. Erfurt bietet wieder einen Marathon, in der Stadt und auch viel in der Natur. Termin ist der 18.8. Sie können sich jetzt anmelden. Das Startgeld für den Halbmarathon ist 33 Euro und für den Marathon 39 Euro. Sie möchten nicht Sport machen, aber sehen? Dann gehen Sie doch zum Champions League-Spiel Bayern München gegen den FC Basel. Sie spielen am 19. September in der Allianz Arena in München. Das Spiel beginnt um 20:45 Uhr. Karten gibt es noch für 80 Euro. Wenn Sie im August in Zürich sind, dann können Sie jeden Abend um 21 Uhr einen Film im Open-Air-Kino. Maaf, terlempar. Bentar, saya ulang dari sini kira-kira ya. Tadi Bayern München gegen den FC Basel. Sie spielen am 19. September in der Allianz Arena in München. Das Spiel beginnt um 20:45 Uhr. Karten gibt es noch für 80 Euro. Wenn Sie im August in Zürich sind, dann können Sie jeden Abend um 21 Uhr einen Film im Open-Air-Kino am Zürichsee sehen. Es gibt dieses Jahr auch 2 Termine für ein Double Feature, und zwar am 15.8. und am 22.8. Die Tickets kosten 12 Franken, die Double Features 15 Franken. Und hier noch ein Kulturtipp für Sie. Sie möchten nachts ins Museum? Dann gehen Sie am 28.8. zur Langen Museumsnacht in Berlin. Alle Museen sind von 19 Uhr bis 3 Uhr in der Früh geöffnet. Ein Ticket kostet 13 Euro. Zum Schluss noch etwas für Musikfans. Mark Forster kommt nach Wien. Das Konzert ist am 16.09. um 20 Uhr. Es gibt noch Tickets ab 49 Euro. Weitere Infos natürlich im Internet unter www. Oke, ini ngacak ya audionya teman-teman. Kita ulangi lagi atau sudah terjawab? Nggak kejawab. Oke, sebentar ya. Und jetzt noch unsere Tipps für August und September in Deutschland, Österreich und der Schweiz. Zuerst etwas für alle Sportfans. Erfurt bietet wieder einen Marathon, in der Stadt und auch viel in der Natur. Termin ist der 18.8. Sie können sich jetzt anmelden. Das Startgeld für den Halbmarathon ist 33 Euro und für den Marathon 39 Euro. Nah, ini adalah untuk yang D, teman-teman, yang Marathon Erfurt. 39 ya, harga maratonnya 39 euro ya. Jadi dilengkapi dulu yang maraton 39, tapi untuk tanggal pelaksanaannya kapan? Nggak ketangkep. 29 August. 9, tapi 18 August, 18 Agustus. Ya, bisa ditulis 18.8. Ya. Sekarang saya lanjutkan. Sie möchten nicht Sport machen, aber sehen? Dann gehen Sie doch zum Champions League-Spiel Bayern München gegen den FC Basel. Sie spielen am 19. September in der Allianz Arena in München. Das Spiel beginnt um 20:45 Uhr. Karten gibt es noch für 80 Euro. Nah, yang ini adalah ya FC Bayern München melawan FC Basel. 90 aber 80 Euro. 80 ya, 80 euro harga tiketnya. Lalu tanggal mainnya tadi September tanggal 19, Rifti. Jadi 19.9 un 80 euro ya. Selanjutnya
Wenn Sie im August in Zürich sind, dann können Sie jeden Abend um 21 Uhr einen Film im Open-Air-Kino am Zürichsee sehen. Es gibt dieses Jahr auch 2 Termine für ein Double Feature, und zwar am 15.08. und am 22.08. Die Tickets kosten 12 Franken, die Double Features 15 Franken. Nah, yang ini adalah yang C. Yang C dilaksanakan jam Mai 20. 21 richtig, jam 9 malam ya. Jadi 21, lalu tanggalnya tadi Agustus 20. 9 tapi 15 Agustus ya. 15 August. Ya, jadi 15.8. Nah, lalu tiket for Franken. Nah, untuk tiket harganya adalah 12 ya. 12 Franken. Kalau yang double feature-nya 15 Franken. Ya. Sekarang kita lanjut. Und hier noch ein Kulturtipp für Sie. Kenapa? Yang A sama B-nya belum ketangkep. Iya, belum ini karena tidak ngurut ya. Sepertinya habis ini B atau A. Kita dengarkan dulu. Sie möchten nachts ins Museum? Dann gehen Sie am 28.08. zur langen Museumsnacht in Berlin. Oh, ini B. Alle Museen sind von 19 Uhr bis 3 Uhr in der Früh geöffnet. Ein Ticket kostet 13 Euro. Zum Schluss noch etwas für Musikfans. Mark Forster kommt nach Wien. Das Konzert ist am 16.09. um 20 Uhr. Oh, Entschuldigung, itu langsung ke A tadi. Nah, tadi yang B, Lange Museum, diadakan di Berlin. Berlin, richtig. Berlin. Diadakan di Berlin, lalu mulai dari jam Nah, untuk Nggak tahu. jamnya bis 19 unended 3 Uhr. 19. Berarti 19. Ya. Unended 3 Uhr. Mulai jam 7 malam sampai jam 3 pagi. Nah, lalu das Ticket kostet Das Ticket kostet 13 Euro. 17 Euro ya. 13 Euro. Ya, 13. Euro. Ya. Sekarang yang A. Kita lanjut yang A. Zum Schluss noch etwas für Musikfans. Mark Forster kommt nach Wien. Das Konzert ist am 16.09. um 20 Uhr. Es gibt noch Tickets ab 49 Euro. Weitere Infos natürlich im Internet unter www. Oke. Jadi dia kapan melaksanakan konser Mark Foster ini? Nggak ketangkep, bro. Tadi Tiket. September. Berapa? September tanggal 16. September tanggal 16. 16 ya. 16 richtig. 16 September ya. Lalu untuk tiketnya berapa euro? 13 Euro. 9 tapi 49. 49. 49 richtig. Jadi untuk yang A ekstra konser dari Mark Foster tanggal 16 September di Stadthalle Wien ya. Harga tiketnya mulai dari 49 euro dan konsernya mulai jam 8 malam. Lalu untuk yang B, Lange Museum itu malam museum yang panjang ya. Jadi museum gimana ya kalau kalimat Indonesianya? Museum malam panjang atau malam panjang museum. Karena Lange artinya panjang dan museum artinya museum malam. Enaknya kita sebut gimana, teman-teman?
of Indonesia. Wisata museum malam. Wisata museum malam. Oke ya, Kayak boleh. wisata bahari kan ada wisata malamnya. Taman safari ya. Wisata bahari. Wisata Jakarta. bahari. Tapi apakah itu Ada sampai wisata malam? malamnya dong. Oh, saya baru tahu. Enggak Oke. sampai jam 3 pagi sih kalau beda waktu aja. Beda waktu ya. Oke. Beda waktu Berarti dengan Indonesia. kita sebutnya Lange Museum. Nah, museum panjang saja ya. Oke. Karena museum artinya malam museum, Lange panjang. Ya, dia panjang karena mulai dari jam 7 malam sampai jam 3 pagi. Ya, di Berlin tanggal 28 Agustus. Ya, Wisata museum malam panjang. wisata Museum malam panjang. museum. Lebih enak gitu. Kalau tadi Iya ya, rancu ya. Oke, boleh kita meskipun di sini tidak ada kata wisata, tapi bolehlah kita anggap dia sebagai wisata ya. Wisata malam panjang museum. Oke. Jadi diadakan di Berlin tanggal 28 Agustus. Acaranya itu tentang kultur. Jadi malam panjang mengenai kultur, belajar tentang kultur mulai dari jam 7 malam dan selesai jam 3 pagi. Ya. Seluruh museum di kota Berlin buka. Ya. Jadi bukan hanya satu museum tapi seluruh museum di tanggal 28 Agustus itu yang ada di Berlin buka mulai dari jam 7 malam sampai jam 3 pagi dan memiliki ekstra program. Ekstra programnya apa? Di sini sih tidak dijelaskan ya. Tapi yang jelas dia tidak hanya sekedar buka tapi dia menawarkan suatu ekstra program. Nah, harga tiketnya 13 euro ya. Nah, lalu yang C, Open Air Kino am Zürichsee. Jadi konsepnya adalah menonton bioskop di pinggir Danau Swiss ya. Tapi ini by gutem Wetter am jeden Abend im August 21 Uhr. Jadi untuk open air kino ini dia bergantung kepada cuaca. Beim guter Wetter itu jika cuaca memungkinkan, ya. Dan dilaksanakan setiap malam di bulan Agustus mulai dari ya dilaksanakan an yedem Abend setiap malam di bulan Agustus mulai jam 9 malam. Tanggalnya, eventnya am 15. August und 22. August ya. Tanggal 15 dan 22 Agustus. Double feature with ya, jadi di double feature dengan 2 film. Ya. Eintritt mulai masuk ya. Jadi boleh mulai entrance jam 8 malam. Tiket for 12 franken, harga tiket kalau satunya itu 12 franken tadi mata uang Swiss. Kalau kita ambilnya double feature itu harganya 15 franken. Ya. Pintu masuk ya. Eintritt pintu masuk. Entrance. Jadi pintu masuk dibuka mulai jam 8 malam, harga satu tiketnya 12 franken, 2 tiket 15 franken. Nah, lalu maraton Erfurt ini dilaksanakan am 18 August, 18 Agustus. Laufen Sie durch Stadt und Natur und genießen Sie die besondere Atmosphäre. Berlari mengitari kota dan alam untuk mendapatkan special atmosphere, gitu ya, menikmati special atmosphere. Genießen artinya adalah menikmati, laufen artinya berlari, lalu
Besondere itu artinya spesial. Anmeldung jetzt. Registrasi sekarang, daftar sekarang gitu ya. Half marathon harganya 33 euro, maratonnya 39 euro. Nah, sekarang yang E. Football Champions League am 19. September. Itu eh, berarti football Champion League ya, tanggal 19 September. Bayern Munchen melawan Basel. Bermain di Allianz Arena München mulai jam 20 Uhr 45. Harga tiketnya 80 euro. Ya, tiket box München bisa dibeli di tiket box München mungkin ya. Oke. Sampai sini ada pertanyaan? Genation tuh apa ya? Sama kalau Besonder kan Besondere spesial. Lalu spesial. ya genießen menikmati. Nah, ini kita lihat di samping kotak. Itu ada beim Hören wichtige Informationen verstehen. Verstehen mengerti. Ya. Jadi kita disuruh mengerti sambil kita huren yang tadi kita mencatat menandai informasi gitu ya yang penting. Nah, lalu achten Sie auf wichtige Wörter. Kita mendengarkan kata-kata yang penting. Wichtig penting ya. Wörter kata, jadi kata-kata yang penting. Contohnya Sie wollen den Preis wissen. Itu artinya Anda ingin mengetahui harganya. Jadi karena berkaitan dengan harga, kata-kata yang penting adalah price, price harga, tiket, karte. Karte adalah ini ya. Karte itu juga ya kartu. Kosten harga, ya Risti, kosten harga, euro mata uangnya, franken juga mata uang, undi calen, calen membayar ya karena berkaitan dengan harga. Lalu kira-kira apalagi kata-kata yang pentingnya? Besondere, genießen, laufen ya, Stadt, Natur. Oke, ada dari kata-kata ini yang teman-teman tidak tahu dan ingin ditanyakan? Anmeldung tadi itu apa Anmeldung? Anmeldung itu form registrasi. Menikmati ya. Ya, menikmati itu besondere. Kalau besondere bukannya spesial? Besondere spesial, Entschuldigung, genießen yang menikmati ya. Ya. Menikmati. Genießen, richtig. Allemusen. Alle musin. Seluruh museum ya, Allemusen. Iya, richtig. Karena musin adalah bentuk plural dari museum. Oke. Lalu, apa lagi? Bentar. Nah, bener ekstra program. Bei gutem water. Beim guter weather artinya jika cuaca memungkinkan. Jedem Abend, setiap malam. Ya. Lalu untuk 15B tadi sudah ya, kita sudah huren.
Sekarang ya 15C. 15C, was wollen Sie gern machen? Apa yang ingin kamu lakukan? Sprechen Sie im Kurs und finden Sie für alle Aktivitäten einen Partner oder eine Partnerin. Jadi disuruh berbicara di kelas dan mencari partner untuk setiap aktivitas dan ditulis namanya. Jadi misal di konser, Bulia, Kino, Intan, Fosforspil, Bu Purwani, seperti itu. Nah, tapi cara bertanyanya seperti di bawah ini. Misal ya, kalau mau konser, tanya, ich möchte ins Konzert gehen, kommst du mit? Kalau misalnya Intan menjawab, iya dia mau, ya girl. Atau bisa juga bilang, gute ide. Atau bisa juga, ya warum nih, kenapa tidak gitu ya. Sudah, terus baru kalau misalnya tidak mau, nein, ich habe keine Lust. Ich möchte, misal ich möchte ein Fußballspiel. Jadi dia nggak mau ke konser. Ich möchte ein Fußball spielen. Gitu ya. Jadi dia tidak mau ke konser, dia maunya bermain football ya. Seperti itu. Alles klar? Oh, koneksi saya tidak stabil. Ya, teman-teman, bisa dipahami? Halo? Ya. Halo? Ya, bisa dipahami? Jadi tadi kalau dia menolak, nein, ich habe keine Lust. Tidak, saya tidak ingin. Ya, saya inginnya ke mana? Ich möchte ins Kino gehen. Misal. Jadi nanti kalau misalnya Bulia mengajak Intan ke konser tapi dia tidak mau dan maunya ke kino, menulis nama Intan di kino. Seperti itu. Tapi kalau dia mau diajak ke konser, maka ditulis namanya di konser. Oke? Silakan. Tapi Intannya menghilang dari layar ya. Halo? Halo? Maaf, terlempar lagi teman-teman. Gimana? Sudah paham? Oke, boleh karena Intan menghilang. Bu Purwani juga sepertinya menyimak karena sinyalnya kurang bagus. Boleh tanya ke saya aja. Silahkan. Ich möchte ins Kino gehen, kommst du mit? Nein, ich habe keine Lust. Ich möchte Museum nachgehen. Oke, sekarang saya yang tanya ya. Ich möchte ins Marathon gehen, kommst du mit? Ya, apa suara saya terdengar, Bu Lia? Tadi saya sudah menjawab dan saya bertanya lagi. Hilang. Saya Oh, ngajaknya iya, ke kino. ke kino. Oh, berarti jawaban saya tadi tidak terdengar. Oke, saya ulangi ya. Saya jawab dulu. Tadi ins Kino gehen. Nein, ich habe keine Lust. Ich möchte Museum nachgehen. Oke. Sekarang saya tanya balik ya. Ich möchte ins Marathon gehen.
Kommst du mit? Nein, ich habe kein Lust. Ich möchte Konzert. Oh, ich möchte Konzert gehen. Ah, so. Gehen. Ya, seperti itu. Nah, sekarang kita lanjut ke Ubungsbu. Ada pertanyaan? Order cukup? Nanti ditanya lewat WA. Oke, kan problem ya. Sekarang kita lanjut ke Ubungsbu. WA. Saya nggak ngerti. Ya, kita ke Ubungsbu halaman terakhir kita sampai halaman berapa ya? Kemarin kita baru koreksi sampai 73 yang D ya. Halaman Order kemarin 74 sampai ya, 74 yang mana? kemarin halaman 74 baru sampai yang 7. 74 yang 7. Ah, so. Oke, sekarang kita lanjut dulu yang 8-nya ya. Di nomor 8 kita disuruh menomori. Jadi ini kita urutin dulu yang mana. Nah, nanti hasilnya ditulis di sampingnya. Jadi berbentuk sebuah undangan ya. Contoh untuk nomor 1 itu nomornya yang halo, titik-titik, liebe, lieber. Lalu untuk nomor 2, ein Fest oder eine Party machen. Ya. Nah, lalu jadi karena nomor 2 ein Fest atau eine Party machen, kita membuat kalimat gitu ya. Misal karena kita membuat boleh memakai ein Fest oder eine Party. Lalu nanti nomor 3 yang mana dulu, jadi dinomori dulu baru dibuat kalimatnya. Oke? Yang ini sudah dikerjakan? Coba aja ya, Bro ya. Tinggal ganti nama kan? Enggak ganti nama. Kita pakai ih saja di sini. Harus Max. Pakai Iya. Max tetap. Pakai Max dan pakai ih. Jadi halo Max di sini maksudnya kita mengundang Max. Gitu ya. Halo Max. Kalau Libe sama Liber bedanya apa? Libe untuk perempuan, Liber yang laki-laki. Nah, Ya. halo Max. Liber ich eine Party machen. Halo Max. Semua. Oke, baru lanjutnya ich mache eine Party. Liber ich Ya, jadi di bawah halo Max ditulis ich mache eine Party. Ya. Lalu untuk nomor 3 yang mana? Kita mulai dengan menomori dulu saja ya. Nomor 3 yang mana? Kalau habis kita say hello, lalu kita bilang kita mau membuat party, berarti habis itu kita menginformasikan tentang alle herzlich einladen. belum sampai situ, tapi kita kecait dulu. Jadi kita menginformasikan waktu, habis cait, baru tempat, or, baru yang alle herzlich einladen. Ya. Baru nomor 6, hoffentlich hast du Zeit. Ya. Baru untuk 7 yang liebe oder viele Grüße. Ya. Cait waktu ya berarti ya. Ya, Zeit waktu lalu or, habis itu alle herzlich einladen, baru hoffentlich hast du Zeit, dan liebe oder viele Grüße. Ya. Halo? Halo teman-teman? Entschuldigung.
terlempar lagi ya. Jadi tadi seperti itu urutannya ya. Silakan dibuat ke dalam kalimat menjadi Halo Max, ich mache eine Party. Boleh eine Party oder ein Fest, sama saja ya. Lalu jadinya es ist am 18. November um 20 Uhr ya. Dort bei mir di tempatku. Wir feiern bei mir. Wir party by mir. Yang mana ya Wirfartinya? Wir, Baru 20 Uhr. ya, lalu di bawahnya sekarang kita masuk ke Ort. Ortnya by mir di tempat saya. Nah, jadi dalam bentuk kalimat wir party by mir. Kita berpesta di tempat saya. Gitu ya, di tempatku by mir. Nah, lalu selanjutnya ich lade alle herzlich ein. Yang mana? Yang nomor 5, alle herzlich einladen, dibuat ke dalam kalimat menjadi ich lade alle herzlich ein. I sebagai subjek, lade sebagai verben, alle herzlich sebagai objek, nah lalu ein sebagai prefix. Trenbar ya. Lalu untuk selanjutnya nomor 6, kita tidak merubah apa-apa. Langsung saja tulis hoffentlich hast du Zeit. Ya. Nah, baru nomor 7-nya boleh liebe Grüße oder viele Grüße. Sudah? Bisa dipahami? Bisa kita lanjutkan? Guys, Kenapa, Bu Lia? lagi ini Hoffentlich hast du Zeit. Hoffentlich hast du Zeit ya. Nomor 7-nya? Nomor 7-nya liebe Grüße atau viele Grüße. Ya. Sekarang yang 9. 9 itu sehen Sie die Bilder in Kursbuch an, ordnen Sie die Geschichte. Nah, ini kita disuruh melihat gambar. Ini gambarnya di Kursbuch. Ya. Nah, lalu kita disuruh mengurutkan percakapannya. Gitu ya. Boleh sambil dibuka kursbuhnya yang si Yan Un Lela. Ya. Sudah? Frau. Oke, sudah diurutkan? Ya, dicoba aja. Takutnya salah. Oke, jadi yang nomor 1 C ya, Yan Un Lela mochten essen gehen. Ya, Yan dan Lela mau makan, mau pergi makan. Berarti habis itu, karena mereka baru mau pergi makan, nomor 2-nya adalah yang H ya. Sie wollen 19 Uhr ins Restaurant gehen. Dia akan pergi ke restoran jam 7. Ya. 2 ini. Ya. Baru yang nomor 3 itu yang A. Lela Ision am Restoran. Ya. Lela sudah ada di restoran. Nah, lalu nomor 4 berarti F. F. Ya, richtig F. Jan kommt F. und bring seinen Hund Nero mit. Nah, jadi di sini Yan datang dan membawa anjingnya yang bernama Nero ya. Oke, lalu nomor 5.
habis datang. Jadi 5 yang E. Alle drei haben Hunger und mochten etwas essen. Mereka bertiga lapar dan ingin memakan sesuatu. Makan sesuatu ya. Nah, jadi karena mereka mau makan berarti mereka mau pesan. Nah, selanjutnya adalah yang D. Aber sie haben kein Glück. Tapi mereka tidak beruntung. Aber sie haben Ya, kein Glück. richtig. Tapi mereka tidak beruntung. Hunde sind im Restaurant verboten. Dilarang membawa anjing di restoran. Ya, baru berarti karena dilarang. Yang 7B. 7B, richtig. Yang Ya, bawa anjing. Lela suchen ein Restaurant. Ya, jadi Yan dan Lela mencari restoran lain. Nah, jadi nomor 8. Sie sehen ein Café, hier haben sie Glück, endlich essen. Akhirnya dia mencari kafe dan di sini dia beruntung. Endlich essen. Artinya adalah akhirnya mereka makan, gitu ya, selesai. Ya. Nah, sekarang 10A. Untuk 10A kita skip dulu ya. Jadi untuk hari Jumat besok saya usahakan full untuk yang huren sebelum kita berlatih soal seperti biasa ya. Sekarang kita lanjut ke halaman 75 yang B. Ini kita disuruh menandai 10 minuman dengan artikelnya. 1 sudah ada limonade, artikelnya adalah di. Nah, lalu 9 lainnya. Apfelsaft. Apfelsaft, richtig. Apfelsaft artikelnya adalah Die Apfelsaft. der Apfelsaft ya. Ya, der. Lalu ada apa lagi? Wasser. Wasser, richtig. Wasser artikelnya adalah Wasser artikelnya adalah Das Wasser. richtig, das Wasser. Das Wasser. Ya, lalu ada apa lagi? Orangensaft. Noch einmal. Orangensaft. Orangensaft, ya, richtig. Itu artikelnya adalah Sama ya kayak Apfelsaft. Der. iya, betul, sama, der. Lalu ada apa lagi? Milch. Milch. Artikelnya adalah Die Milch. di. Artikelnya di milch, ya. Masih ada 2, 3, 4, 5. Masih ada 5 lagi. Cola. Cola, richtig. Cola artikelnya adalah Cola tuh di cola. Cola di cola. Di cola. di cola Di cola. ya. Di cola, lalu ada apa lagi? Kafe. Di samping cola ada kafe, kopi. Kopi artikelnya adalah Kafe der kafe. der. Ya. Jadi ada cola dengan artikel di, lalu ada kafe dengan artikel der. Selain itu ada wine. Wine-nya tapi di sini bukan seperti tulisan bahasa Inggris W-I-N-E, melainkan W-E-I-N. Wine. Artikelnya adalah der. Selanjutnya ada tea, der tea, di samping Orangensaft. Ya, ya,
Ya, T. Artikelnya der ya. Di samping T ada bir. Bir tulisannya juga bukan B-E-E-R melainkan B-I-E-R. Bier. Gitu ya. Dan artikelnya adalah das. Oke. Fertig ya. Sekarang kita lanjut ke bagian C. Bagian C, kita disuruh menandai, mengisi kolom akusatif dengan personal pronomennya. Ya. Jadi kita lihat ini ada percakapan. Nah, nanti ditulis bentuk akusatifnya di dalam kolom. Yang ini sudah selesai. Ya, Prof. Oke, silakan. Akusatif dari ih adalah Mich. mie. Ada di kata der Salat is für mich, vielen Dank, gitu ya. Lalu untuk du ada di Du ada di. ya, du. Personal pronomennya adalah D-I-C-H. DICH richtig. Ada di Suppe is für die Hana oder. Selanjutnya R. R adalah In. in, betul, in. Ada di bagian 9, Matteo will pomes, sisin für in. Oke, S sudah ada, dia tetap S. Lalu si perempuan menjadi Si. si juga tetap ya. Ada di yang wo is dan Sarah, das Händchen ist doch für sie. Di situ ya. Lalu untuk wir Wir to uns. Wir to uns. uns, ya richtig. Di kalimat mein, there is nicht für uns. Lalu kalau ir, Uch. euch. Ir ada euch di kalimat yang Tina und Chris di Pommes. Tina und Chris di Pommes sind für euch, richtig? Gitu ya. Nah, lalu kalau untuk si kecil, si plural, dan si Anda ada di si kecilnya sudah ada, jadi si yang besar. Dia ada di mana? Auf für sie. Richtig. Si-nya tetap jadi si, jadi ya is there wine auf für sie ya. Silakan. Selanjutnya D, verben mit akusatif. Ya. Kita disuruh menyilang berdasarkan personal pronomen yang benar. Wo is der Kellner? Di mana pelayannya? Ich sehe In. in, richtig. In karena der Kellner ya, makanya dia jadi dari personal pronomennya R. Nomor 2, hast du am Montag Zeit? Wir sind zu Hause. Besuch du Uns. uns, richtig. Am Abend, karena tadi ada wir-nya ya, jadi kita pakai uns. Lalu nomor 3, meine Schwester ist im Restaurant. Ich hole Si. sie mit dem Auto ab. Ya. Saudara perempuanku ada di restoran. Kita akan menjemput dengan mobil. Lalu nomor 4, Sarah und Matteo haben auch Zeit. Kann ich? Si, ya, richtig. Karena pakai Sarah und Matteo ya. Jadi plural. Kann ich sie zur Party mitbringen? Lalu nomor 5, wo seid ihr? Ich kann euch. Ya, betul. Karena kenapa kita pakai euch? Karena ada ir-nya.
Gitu ya. Sekarang yang E. Disuruh menulis kalimat dalam bentuk personal pronomen akusatif. Sudah ada kata-katanya di dalam kurung, tinggal disusun saja. Nomor 1, di pizza is for dish. Nomor 2, di pomes sin for euch. Ya, richtig. Sin for euch. Sekarang nomor 3, Peter. Sinful. Peter lädt uns zum Essen ein. Karena uns adalah kata ganti wir, lad dari einladen yang dikonjugasikan dengan Peter, dia jadi lad uns zum Essen ein. Ein prefix di belakang ya. Lalu nomor 4, mein Bruder. Salah. Mein Bruder besucht mich heute. Mein Bruder besucht mich heute. Nomor 5, Mary und Toby. Treffen My in. brother Oh ya, My brother apa? mein Bruder besucht mich heute. Lalu kalau yang nomor 5, Mary und Toby treffen in am Abend. Ya. Berarti oke. Nomor 5 sudah? Oke, kalau sudah. In Abend ya. Treffen in am Abend ya, Rizky. Oke, kalau sudah akan kita lanjutkan besok ya. Dan kalau nanti ada yang ingin ditanyakan, silakan chat ke saya. Vielen Dank für heute und bis morgen ya. Auf Wiedersehen.